Ɛzizi Ɛli, xiri Ɛli win. A sidi, ma iɛaḍ imalla. أهلا، أهلا، أهلا. 100 ريال-nni, tesbeddayt. Mliḥ cani? لاباس عليك؟ Aqa cekkax yiwc n direction. Min tennit? Txa. والله. Ibuqaren war frank, ma ra yejɛan iḍam. لا، وجوان سكوسي خيني 5 دراهم. 5 دراهم يني؟ 5 دراهم كسي 3 كيلو. أوكي. كسي 3 كيلو. مليح صح. ينا خي كنا 40 دور ينا. لا، لا، مليح. وليس ما نهار موجود نهار. علاش نسالي نظام مزيان ميديانو، زيك، زيك. بوقرونيس، أمستيلا، ودي 30 دور. مليح. لا، يبقى نهار ما مليح. ايوا صافي. شكي خاي واش والله يا ودي، لا، مي نسلخ، مي نسلخ، ما يتسلخ يزرمان ما خصني غير. ما ريش يعني بوقارن صافي تسمعني. صافي، ما يني قارب شوية دابا. اي، يعني ويسرمان. شحال من واحد تا هو بوقار مزيان، هذيك الدورة ديال قاجة جوج بالدرية. شي يجي مغاشوت. ايوا من احسن، من احسن. من احسن، من احسن. مليح، الحمد لله. الله يعطيكم الخير. عافاكم، عافاك. الله خيري علي ذا. خيري علي. قيوسي. مليح. قا توعاض صافي، أنا ما يتيني. مرحبا بك. نياش توعاض. عذروخ، عذروخ. أداسخ، أداسخ. أشاف خذينا نصور شوي. عذروخ. أنزاني وذا نتشا. شحال كم؟ 19، 16. هذه إنش 70 دولار. بو يعقوب. أصلا ديني جمرة بتقانس بو يعقوب. أزي الساعة ديني ويتي. تم زيد شوي ماشي هادشي. خيري علي. خيري علي، مين فوق الساعة؟ إيوا غاسم دا يجي. شحال تقيد؟ 30 دورو. الشرا يقدر، لا، عاد غاك الشرا. عاد غاك الشرا blanco، blanco، blanco. الطاجين شحال تقيد؟ الطاجين وين 60 دورو و 80. وبونيتو، وين بولقطة. اش مرة؟ والله العظيم إلا قاش مليحة خيري علي. النغاش؟ وين دي سرمان؟ وين دي سرمان دي سبحان. خيري علي، وين انت؟ يسرمان شنار ذرنيخ. لا، ويخصيخ توفيق. خميس، فاميليانت. يلا، وين انت عافاك؟ مجيد. أوه، معك خدشي لويزة، صح؟ لا، راه خدشي لويزة. شحال تقدر خدشي لويزة؟ 7000 يلقى. 7000 فرنك. خدشي لويزة، نعم سيدي. مراسني سلمان ناقص بوكرونيس، ها. بوكرونيس. نعم سيدي. مناسب. شحال تجيب بوكرونيس؟ بوكرونيس 40 دولار. 40. الشرا؟ الشرا 50 دولار، كتزيد شرا. هذا كامبر 100 دولار. مليح. وكاين بس راسني 40 دولار. بس 40. أما جيت نعرف فيها. كيفاش؟ 40 دولار. نعرف حق شكون يزنو زر خضار، ها؟ قريع ماروش مسكين. الكليان ينواني. نيغاش؟ يناس، نعرف حاضرتهم، ما يسلمان الطاس ما فهمت. يسلمان وجهه، يسلمان الطاس. 40 دولار، 40. يا خور حارة ندري. يضعف الحار. يضعف الحار الطاس. يا ربي، يا ربي، ينزل إن شاء الله. ماشي دينو نيت. تحية نشا خويا نادر. التجارة نشا خاش دينا سيدي. محمد. محمد. نعرف التجارة ديال الزاوية القائمة. جمعت السيع، ياك؟ لازم تيغداني دايرين. أوه، من هي محمد؟ وني بارغون دايرين، ها. عارف هيدا سيدي محمد، عارف. دايرين غايدين مليح، ها. من دايز نوزة. شحال تقيل؟ مليح، ها. 200 دورو زكي ثاني دايرين. 200 دورو. بارغو، ها. جيبو بريكة. بارغو نيشان. بارغو تروح يما، ساق تقصى مع الثاني، ها. اسمع، أنا مش حاسس. تروح يما، ساق. تعجبني بس أنا يا عمي. باش محمد. صوت ما نخاف ثاني، ها. شحال تقيل؟ نغاب 60 دورو. لا، راه حاضر خسر. شري عاوتاني جديد هكا 50 دورو. جيب باش 60 أنا. هذه سهل ربي الأمور إن شاء الله. ونيت عافاك. هذا خيري علي يوسف الساعة. يا خيري علي. يا شاني؟ واش جاي؟ والله العظيم إلا نهار، وهذه تغفر مشى حاضر تخاو نهار. أنا موجود على الخط. أنا حرجت تسمى، أنا حرجت كما يبرق ما تقشع. أقش موسى، نعم سيدي، عاد. لا، واش ماني انت؟ تعود الناس نربيع. ماني غيري؟ لا، ونطعم راك نويني تشطر. من وين السقوط؟ كلشي تنوز تبارك الله. إن شاء الله خير، إن شاء الله. إنا سي محمد، أقشي سلمان. بن علال، زي السلام بس. واه، واه، موجود. سوية الجديد. مش هذيك غير. شحال؟ 70000. Ameggaru yasen qqsen mana xali Ɛli, bac qqsen. Cta basuɣu-ya ta. Rewni blanco. Basuɣu-ya walakin ta. D'origine, qa ssif ma tban-as 10 di caméra. 5000 frank. Iwa, ma. Hadi. Buɣa. Buɣa, Buɣa, basuɣu, acini qa Buɣa, ixeṣṣ ɣas yili uɛeddis ixwa mara taṣebḥant, taqcict qa tella. Iwa, ad iɛawen Ṛebbi. Ɛdu xa Musa, xali Ɛli. Ala, netta, ẓax Musa. Musa! A Musa! Iɛawr-as le client. Déjà poste mlih. Acu s iselman-ani? Tessira walu. Itsemma le client teṭṭef-t-id d uṭṭuf n tiṭ akk. La, la, di aqba, di aqba. Win d ejjano. Ikemmel ḥit ǧi. Ɣak iselman jamiɛ lanwaɛ. Ha, min texsed, ha. Ccreɛ, nɛam a sidi. Zik ccreɛ ɣari, ha. Yani, wid nɛerres. Ruxa, ina cɣa cetna mutarit, ki caḍen tib. Ni xwa tcetti cad zmun. Kulci tcekka dani ta kulci. Ma ɛad disni wid nɛerres. Dɣa ɛici kan ɛzun arxa. Nnum ni arxa. Ma ymi ruḥ d lmecta. Mica, mica, nɛam. Qaṭṭani wid. Yo Musa, inu mliḥ iǧǧi yak. Iselman qa. Tessari di tsemma acqun tiṭṭa. Lwizi, saumon, ɣamba, basama, basuɣu, parɣu, ha. La, tni da tani. Ala, ni kulci. Tfeṭṭa beɛda ma la. Wallah la tfa, tfa. Wa jayni, subḥan Allah. La, tmuni ṣṣaf-nnec, tmuni ḥwayej-nnec, wa tmuni s-tiɛcaq, rɛqel taḥit. Ala Musa tɛemmer kis, Musa feckel meskin. Raḥm walidin, axir. Azid wenni. Ad wa ddum icḥad ɣir kis tcekmara wa. Wenni si qanawa da ca Musa iqḍa waxa ki yessawar ni. Temzik kis di TikTok. Nniɣ-ac? Winat, zix nɛani jjin kis ɣir ɣani mudir ka wa ɣir cwasi. Wa ma inni الأعمار بيد الله, mara yewweḍ ṭṭaq ṣafi di xsi wa. Mudir xir cwasi meskin. Aḥmi sexsi d aḥebbuc n ẓalima. Cwasi meskin. Ittegg Ṛebbi lbaraka wa mici. Yekkin di rkawi wi yeẓḍa Ṛebbi l'ajr. Ih. Iwa ad iɛawen Ṛebbi, ncallah, wali sal Ṛebbi. Musa inu netta. Ih, walu ssuq. Ṛebbi lbaraka, ncallah. Iselman ɣak, iselman ɛad xa mujud. Acu kud di ssuq nɛara zawalu. Awa di, ɛadda, ɛadda. Muhim, ccilla, ɛemmi ɛad f Muḥemmed ɛaddi, ina ssnen illa ssuq ɛad, ɛemma. La, walu. Wa d acu? Akk Yusef, bdayt kemmer d amezwaru neɣ akk di. Hada kec di tbaṭina. Aṣawḍ xru. Hada xru ya wali, drɛacat u ced. Yalla, ruḥ. Yalla, talla. Axir ɛli. Musa d imjahed. Qum aytma ssuq. Mliḥ, beɛda xru xamri gabbi, yana ntegg xub ǧaɛina. Ari ɛli. Hnan Si Walid. Liḥcani. Ikemmer tayezzaɛt, yusi-d ɣak, aqc. Ih. Ur da ṣar xkni umara. Allah idwem lmaḥibba. Ma yemmi? Aywa, mani hakda? Nniɣ-ac? Tbarek Allah. Meskin Walid. Ṣafi, kemmer. Ac tkemmer, nniɣ-ac? Ac tkemmer, ṣafi. Ih, ṣafi. Ih, nniɣ-ac? Ak d la sna d qexwan. Awa, yeqqim ca qayna, nti sid ɣadda, tnec. Ha, tsali, ssuq ɛad, ssuq ɛad. Iwa, ad iɛawen Ṛebbi, ncallah, walidin wa. Ad iɛawen Ṛebbi mi d-yeǧǧa lxir. Allahumma lak lḥemd. Ssuq nara ḥaḍer x iselman. Ḥaḍer xas nican. Ara ḥar, waxxa nec simatinu, tifxmi, wa ɛaytiri bu lixtiyar aṭas, nara mliḥ. Nara da xas txeṣṣa, txeṣṣa. Aṭas iselman. Iwa, ad iɛawen Sidi Ṛebbi, ncallah, ad iɛawen Ṛebbi lɛaca. Mliḥ, lḥemdulillah. Walidin ur tqadixc. Nadir inu. Ya Ṛebbi tisahel. Dayem, Allah ya weddi. Neǧǧ-as taḥiyya tameqqrant, Allah ya weddi, msejjem xas. Mebruk ṭumubil n jdid. A s-iṣreḥ Ṛebbi l'umur, in ca Allah. A s-iṣreḥ Ṛebbi. Nniɣ-ac, a s-ig Ṛebbi lbaraka days, in ca Allah. Iwa, ad iɛawen Ṛebbi, in ca Allah. Walidin ur tqadi, car ḥedd, in ca Allah, ca nessur cwiɛaten. Yalla, aytma, ad nekkes. Mmi mezdak. Sir, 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 sir. La walu, ɛla ḥal nnumex kisen dayi ssuq-a nican. Nnumex, iwa, sers lmizan-nni. Xali Idris yaruḥ. Ɛemmi Idris aqcim ca-nnes. Nẓar Yusef min itegg. Lmuwaṭinin u lmuwaṭinat, aqa da. Yusef! Can arxani? Amec teǧǧid? Ṣṣeḥḥa mec mliḥ? Ḥaḍer xak. Nhar-a wa tnejmed ca, ha? الحمد لله، التجارة. Wac iqqim ca, wac iqqim ca, Yusef? الحمد لله، البركة نادرين. التجارة ناقص شوية السنة، ولكن أمنا ما يتصل. Yak? Izɣuyen, yak izɣuyen. Nniɣ-ac. Bdaqc tisɣuyu. Amni ḥsan, fi sabil llah. Tazmi sakin. Yusef, yak mliḥ iǧi. Ad k-xedɛeɣ. Sejjem xas marra yinni cɣayni sejjem xnadir. Aras nesra. تحية i xali Jamal. Teḥfeḍ Ṛebbi, in ca Allah. Taḥiyya rɛaca marra, s umeẓyan, s umeqqran. In ca Allah, Yusef, in ca Allah. Taḥiyya lǧaliya, nxaysin Gabriel, lbaraka, in ca Allah. In ca Allah, Yusef, in ca Allah. Nɛad jucu Mehruc, ad icaf Sidi Ṛebbi. In ca Allah. Nniya ṣaliḥa, win iɛazun ad itezweǧ, ad iɛawen Ṛebbi, win iɛazun ad itezweǧ, ad iɛawen Ṛebbi. Amcek. In ca Allah. Yalla, win inta Yusef? Lmeɣrib a Muḥal. Lmuwaṭinin u lmuwaṭinat. Mayemmi? Lmeɣrib iqseḥ. In ca Allah, in ca Allah. Win inta Yusef, yalla. Ɛafak a uma, ɛafak. Slama a uma. Axzar, axzar. Rɛaca Allah. Amec teǧǧam? Leḥcani. Uma yeḥfeḍ Ṛebbi. Ya ɛemmi Ɛebdelkarim. Jmeɛ iselman, ṣafi, taḥt aḥuḍ. Leḥcani. Xrej d ccaqi. Ɣak tewwaḍ, iqeǧǧec d ccaqi. Ani can qas, ay pauvre, mec ḥedd tgi ḍaruḍ, niɣ, ha? Tesmeḍ. Tesmeḍ, wa, amec ana, wa, yetma tadbest, tesmeḍ, zarik. Yak mliḥ i teǧǧid. Mmi Ɛebdelqader ɛqel cunj. Awen inta. Ya Ṛebbi, inta zax Muḥemmed, amec. Ass-a tetteffeɣ direct. Ad yeḥfeḍ Ṛebbi, in ca Allah, ih. Sejjem xas ranj. Teḥfeḍ Ṛebbi. Wallah ma ɛqir. Wa ɛqir. 9 fi 6, 54. La, hder akis, hder. Akis, hder Muḥemmed, wac ddar. Nniɣ-ac, kenni ur xar bda, kenni uma ara msefhamt wag, ma yesɣa ijuɛan waman. Muḥemmed qa wac ddar, acku ddar, ac ɛawden. Ana qaɛ ṭun 4 wussan, qaɛ ɣas ad ḥqer التعقيب. خلاص. عاشق شوية، عصب شوية. ايوا، قال حياة. إن شوية استقطع شي صح. يتخلط إذن ياك. الحمد لله. العشاء ذي جوع. هذا أخرى شي سمانة حنقري تواريد. إلا غاي الماتش بالون أرا. أرو غني غاش. أرو غنخت فوضي نعش. ها؟ ماشي عاد قدي مسكين. متقا. مرينين. أوه، الصول. ماش مزعوم من زنشاني. يني، نيغاش. يني مرة راح نروح من زنديني. أو ما. Rux, yinni anect n yinni, neɣ aqran g tmeddit, neɣ yinni din. Ana ɛreḍ lexmis ktar. Tɣaṣṣan iselman. Tat n iselman. Ssaɣen azyen kilu, azyen kilu. Iwa, cekra. Wnita. Yalla, wnita, ad Ṛebbi tizi. Wnita, rɛac, xali Ɛli. Iya, xali Ɛli. Mix akka abrid? Sers lmizan-nni. Xali Ɛli. Iya, xali Ɛli. Wa yetɛeqqir da? La, walu. Cani? Ala, ha ufiɣ teḍrid. Ssneɣ illa ṣafi ssuq ikemmel. Aywa, ṣafi, ssuq xayr. Ṣafi, tsemma sellem di tsemma l'amr. La, min tarux, ma neffeɣ berra, ma neqqim da. La, ffeɣ, ḥsen wa ruḥ, min da. Isi, d iḥebban-nni d asuɣu, d ayen ɛad ḥekmen-as di. Mliḥ a xali Ɛli. Ɛemmi Idris, ma d-isuq cani? Isuq, wa ẓriɣ ca, kif xas sini wan. Yessaṛ uburi-nni, ha? Allah, la yesbeḥ a xali Ɛli. N trugut. Awa ḥmi ɣ-txemmuẓ arxt. Wa yeqcer da, Muḥend. Yak mliḥ i teǧǧid. Ṣṣeḥ mliḥ. Xali Ɛli, ac yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ncallah. Ad Ṛebbi tizi. Ɛafak, racek. Yalla, wani nta zan. Wallah ya wti. Ma yeḥfeḍ Ṛebbi, ncallah. Allah iɛawen a lustad. Aytma, da ɣas vidéo, ad neffeɣ taɛinat wa ruxa. Yalla, wa aytma ruxa, ass-a nekk tijenjulat fsus, ad irxuḍa. Ad nekkes ix bu lɛarbi, nxa xiyuc. Itsemma d jun ssuq neɣ ara mci gawca, akis nmun. Nẓam amec. Ha ruxa, ma xettaman n lbeṣel d baṭaṭa wa yeǧǧan lmeɛqul. Bac ad nɣniq kulci mac nur bda bu lɛarbi, Allah iɛawen. Mačči lwalid. Cḥal n baṭaṭa d lbeṣel neɣ ara? Lbeṣel yegga 5 duru, baṭaṭa yegga 10 duru. Tbarek Allah. Yegga 8, 7, ccifuṛ 8 duru. Xyar 7, ṭumaṭic 8 duru. Ṭumaṭic 8 duru. Tbarek Allah. 16, 16. Iwa, mec teǧǧid? Ṣṣeḥ mliḥ. Ǧamaɛ lwalid aṭas. Iwa, mezyan. Ssuq n ɛrayt bani mliḥ, ha? Ṛebbi lbaraka, ncallah. Muḥemmed, inu nita. Lexmis, ncallah, yalla. Allahumma tallah. Axum aytma. Ssuq mcikka. Aru aytma, mi tesqamu di lexmis. Tini mu lixwan jemɛen, nix tkemmar, ṣafi tsemma taf ssuq isala. Walakin nkessin cin lfikra x ssuq, annahu ma yeǧǧi ca mliḥ nɛara, ma yeǧǧi ca n ttijara, lxuḍat mawjud ɛadi. Ruḥ ttaman umɣayen ijjen. Win i yettɛawaden yetsemma. Mara can lḥadat ma xas issiwra myawa. Ibrahim! Allah iɛawen. Ya Ḥcani, ṣṣeḥ cda, cedji. Iwa. Hada hakda lxuḍat ha. Ana ara iselman ḥaḍ xasna. Ciggi tbarek Allah ɛla iselman-nni. Ati xḍaḍ, mec ma texsed. Ati Ibrahim, mec teǧǧid? Cen rrwac, cen lḥaraka. Axmi taḥḍi ɣzani ssuq. Ittaman nɛara ma yetḥark cani? Ya mawjud, ǧuɣ ic ncallah. Lbeṣel mecḥal n nɛara? Lbeṣel 7 duru. 7. Mliḥ. Wnita? Wnita 10 duru, 10 duru, tbarek Allah. Tteffaḥ 14, 12. Xizu 8, 7, 10. Ibawen 20. Tbarek Allah. 10, lubit 20. Kaki ajemmaḍ 30. Tteffaḥa. Iwa, 20. Ǧit gaɛ 40, ǧit. Adir 20. Ccin 6 ddrahem. Tbarek Allah. Ya rman? Rman, cwayt, cwayt uxar. 8, 9 ddrahem. Gaɛ tɛawed. Mi qeṭṭani? Ṣafi qḍa, mi ɛad dak. Tura hak d Español. Español. 1500. 1500 gaɛ. Feckel ssuq awni nta xuya Ibrahim yetsemma. Ssuq d asekka, wa, wa. Ruḥ ma ijjen ssuq i yeǧǧan, nniɣ a sidi, ma kul nhar ssuq. Ctafeq kul nhar ssuq, maci qana. Ssuq ruḥ, ina tekta, dani ta. Msaman. Aqca kruna, ikta, igaẓin ssuq awa. Illa Ssaḥili. Ssaḥili ruki udan wassa tekken cayin, ruca. Buḍina tɛemmar tnayen, kruna tɛemmar trata. Iwa tɣima rebɛa, rxmis iwdan tsewwaqen. U trata tɛemmar kruna. Tama yeɛni lebda din ssuq min ma texsed aqa-c. Illa din tiḥuna, cnu Muḥemmed hina. Karim, hina ɣar-sen tiḥuna ɛla dur, yetsemma ssimana. Ɣef cckel wa. Ad yer 90 drahim. Ad yer d azeggaɣ wa. Brahim, ur ḍiri d abiẓ taḥit kemmar wa. Iwa, cetta netta wa. Zid a lfennan, 2 kilu. Aytma, win yettaru xaqc. Brahim, ur netqadac. Ya Rebbi tisa. Min d-yeǧǧa lxir, ncallah, ad yas ya Rebbi. Win yettaru aytma. Yalla, qa neffeɣ. Brahim, ɛafak. Samaḥ. Aytma suytma, kalɛada, aqa-x neṭṭef-d zzenqet-nnex, ad nruḥ. Iwa, vidéo qa d waytma am wadi gaɛ nnhar-a, la wenni amezwaru, la wenni wis tnayen. Ad nemsagaɛt ncallah di ci n ḥajet nniḍen, di ssaruqt nniḍen, ttmenniɣ ad tirim mliḥ. سلام الله عليكم جميعا.